Bharatiya Janata Party ke pen BJP Acharya song kolom Soviet ke hai pen hormu horta ador ke pabat ajok kate song All Assam Student Union chek pen asu am thang song hin pen pini di club long FZ pungset akache song ke padopon sonse ham sang ke chojang thu petrol diesel pen dang lok penama hormu horta ador ke pabat ajoi ni pini asu am thang song hin pen BJP hai tet pen akache song ke ceng lo laso akache song long pen hormu horta hai ador ke pajung dia pan non kacari bom BJP Acharya song pan asu Central Committee Abdul Maipu Sotjon Han sei hin pen lapen Karbi Anglong District amai thu Arnab Jyoti Kakutia himpen cuni ripon padu lapen jongsi bangso ka cesong putak thang na bagi pipe bolte sodapen cesong pon puji puta alang itu himpen macini pon Pini All Assam Student Union Central Committee ka khata tengsi pini samalong kadu kawe ajila long tin sedame pini kala ador ka su aputhak Assam government lapen central government aputhak itu masuk pen ka cesong pon padulo laso ka cesong aputhak la puhen lo je Rada latum han kangwai si laso sorkar paban lo lapen latum sorkar ini deda phi nini thama bela latum hormu ador ke pabat ajo ini si pini tum ladak rada hongjan tum gang nang pok ke ka chesong nang pok ke aputha ke lahen lo hini lambang ke pini BJP sorkar seng det pen latum kai ke da ningje ber lo tum rada phansi kam claim PG rada kisung pen ke pa jogi phansi tum laso sorkar ni tum ke seng ji busi tame pini tum thek pon long lo je rada tum phan latum bipine scheme pilo tangka pilo sitame atum government form data pinon government ke form data sitame atum poisa na pensi latum pilo loan ken ma puta tum reserve bank man silon ken tangte non kiduk kelak arada tum latum han pupis atum ke claim pilo thang ke claim piabe non langdam lo pulo tangte non BJP sarkar ga tum kiduk kelak arat phale tum sarkar keseng bigali lake keplang tum hanchot athai nini thoma bela atum ador ke babat jang thu punon ke chua sang punon ason tin petrol diesel pen dang lok lapen non kesu ka chelai phan sidame dowai ador anda pabarelo lasini tum All Assam Student Union hin bage pini ka chesong pon la hello je aport hiek bel alang tum sidame la ador ke pabat an hormu sidame ador pa jumlang ji lapen ador pa komlang ji kali pulo dang itu masupen sidame pini asot ka chesong kali non ke bang jilang arni jongsi Assam government lapen central government jongsi lahai hormu hortar ador jongsi pasun se pulo dang itu an sose ka chesong pang tak ponji Kopiti ador ke pabat ke ason tin ador sidame pini tum bozar long dam tin tum thekmonong ji banani tum da chini po pini kidukela ka rada long tangka tabe keklem na ya kam tabe tangte sarkar dum pabat bom lapuke rada dum han pilo poho hasti bibom tangte ni tum non thekmonong ji bozar hiki dam sidame ason tin hormu non lape non tum gari ka chatha lelang dam sidame jang thu petrol bonon diesel bonon hana pabarelo tangte laso sarkar ke non latum pubom je West Asia pen si kache bhong joine si ke pasu bukali West Asia pen kache bhong je dimpik lo sidame latum non lasuhut biposi atum pabat bedelo non election judera phise atum ka pabat tar mane election afang jong si latum pabat ason de latum remde bu chichini si non election haide si latum lahai hormuk ka pabat lasin tum ahing pen sodak pen han pingrem lo lapen ka atum han sarkar tum han tum apora be pin be atum lahai hormu hortar ador pakoi hase tum alang tum han chuning report kali ani silam dala medical GST lapen CGST anda me ador pabarelo central government lapen ke state government atang itum pulo je double engine sarkar bote non itum hangke rad kidukela ka rad sodum ke latum hangke akezoi sipinai ku sidame itum langdam long non ke so kachilang uni tum dugbok lapen ke tangka ka betum konase selang dampo latum jong si pharmacy government hospital langsung latum jong si celang bom tangte latum hodak si celang bom madim sidame hodak ekodumet unde sarkar dum ekodumet Dikupen berita pangdapon thangkiri teron News 24 Karbi Anglong